بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. Вай 15-гӀа йолу мажлис ю Персой махка схьабаккхар дуьйцуш, дӀаяхана йолу мажлисехь вай тӀаьххьара хьехийра толам баккха бусулба наха лело дезаш долу бахьанаш. Цу бахьанех уггар хьалхарниг дара АллахӀаца ийман диллар, АллахӀаца йолуш йолу юкъаметтиг бусулба наха шайн чӀагӀъяр. ШолгӀа долу бахьана ду бусулба наха дуьненан бахьанаш лаха ма-деззара лахар. Нагахь и ши бахьана бусулба наха кхочушдахь, АллахӀа шайн мостагӀашна тӀехь толам бу царна луш. И мостагӀий мел дукха балахь а, цу мостагӀчун ницкъ мел чӀогӀа балахь а. Иштта вай дийцира Къадисиятехь долу бусулба нехан эскар, АллахӀаца йолу юкъаметтиг чӀогӀа хилар. Уггар лахарчу тӀемалочун тӀера дуьйна шайн амиран СаӀд ибн Аби Ваккъасан, радияллаху Ӏанху, тӀекхаччалц. Цул сов цу заман чохь уммат куьйгалхо хилла волу Ӏумаран тӀекхаччалц. Ӏумар, радияллаху Ӏанху, цу эскаре мел дохьуьйтуш долу кехат тӀехь, ша цу эскаран мел деш долу хьехарехь АллахӀ царна дагавоуьйтуш вара иза. Цул сов бусулба нах персой паччахьан тӀебохуьйтуш хилла болу геланчаш, я муьлхха а церан куьйгалхойх цхьаьна тӀебохуьйтуш хилла болу геланчаша АллахӀаца йолуш йолу юкъаметтиг шайн чӀогӀа хилар билгалдоккхуш гойтуш бара уьш. Бусулба нехан цу эскар юккъехь хӀора тӀемало а ийманах шен дог дуьззина вара. ХӀоран къамелехь гуш а билгалдолуш дара иза. Царех хӀора верг а шина диканех цхьа дика дезаш вара, толам я АллахӀан новкъахь дӀакхалхар. Иштта цу эскаро тӀеман бахьанех хьалхара долу бахьана кхочушдина хилар, АллахӀаца йолуш йолу юкъаметтиг церан чӀогӀа хилар хьехийра вай. Тахана АллахӀан пурбанца цу эскаро толам бахьанех шолгӀа долу бахьана кхочуш муха дина, дуьненан бахьанаш лаха ма-деззара цара муха лехна дуьйцур ду вай. Цу тӀамехь бусулба наха дуьненан бахьанаш лаха ма-деззара лехна АллахӀан дешца Ӏамал еш: «وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم». Кечбе царна шайн гӀора ма-дду ницкъ, говраш дӀаехка царна дуьхьал ницкъ кечбеш. Иштта массо а кепара ницкъ кечбе царна дуьхьал. «ترهبون به عدو الله وعدوكم». Цу ницкъаца АллахӀан мостагӀа а, шайн мостагӀа а кхерош. Бусулба нах шайн кечлуш болу ша болу ницкъ кечбина цу тӀаман. Хиджри 15-гӀа шо дӀадолалучу хенахь цу тӀаман кечам бан дӀабуьйлабелла бусулба нах. Ткъа хиджри 15-гӀа шарахьа ШаӀбан баттахь и тӀом хилла. Исс баттахь, ах баттахь кечам бина цара цу тӀаман. Ӏумаран, радияллаху Ӏанху, наха вуьйцуш цхьа къонах хьахийча, цхьа турпал хьахийча, и турпал оцу эскарех дӀатухуш хилла цо, и къонах оцу эскар юкъавохуьйтуш хилла цо. Массо а герзаца, массо а даьхнешца, массо а говрашца шега кечлучу тайпана и эскар кечдина цо. Цул сов цу эскар юккъе лоьраш, маттана говза болуш болу нах шуӀарааш бахийтина цо. Нахана юккъехь дош лелаш болу нах цу эскар юкъа бахийтина цо. Цул сов Шамера цу эскарна гӀо дахийтина цо, Шамехь болу бусулба нахана АллахӀа толам беллачул тӀаьхьа. Цул сов юьхьанца цу эскар коьрте а хӀоьттина, ша тӀаме араваьлла иза. Цхьаболуш болу асхьабаш, ридвануллахи Ӏалайхим, нагахь хьо дӀавалахь, уммат хӀаллакьхир ду, Мадинатехь Ӏан везара хьо аьлла, дехар дина Мадинатехь сацийна иза. Ша Мадинатехь соцучу хенахь, пайхамар асхьабех лакхара дарж долуш волу сахьаби хӀоттийна цо цу эскар коьрте, СаӀд ибн Аби Ваккъас. Иштта кечам бинчул тӀаьхьа бусулба нах вовшийн дага а бовлуш, персош цӀийне шаьш тӀом дӀахьор болу низам охьадиллина шайна. ТӀаман шайна меттиг хаьржина цара, Ал-Къадисия олуш йолу. Цигахь бусулба нехан эскар сеца, персой шайна тӀебахкаре хьоьжуш. Цу меттехь цаьрца цӀийне тӀом бархьама. Персой эскарш чӀогӀа меллаша догӀуш хилла бусулба нахана дуьхьал. Бусулба нах кӀадбархьама, церан собар кхачадархьама. Амма Ӏумар, радияллаху Ӏанху, сих-сиха кехат дохьуьйтуш хилла цаьрга, собаре хилалаш, сиха ма лолаш олий. Иштта бусулба нехан хьехамчаш, къамелан говза болуш болу наха сих-сиха бусулба нехан эскар собаре деш, хьехамаш беш хилла царна. АллахӀан новкъахь собаре хила безар дагадоуьйтуш хилла царна: «يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون». ХӀай ийман диллина нах, собаре хилалаш, шайн мостагӀчул а тӀех сов собаре хилалаш, рибат делаш, джихӀад делаш, АллахӀах кхералаш, декъала шу хир долуш. Бусулбанех болх баьржина ца хилла цу тӀамехь. Массо а хӀума а шаьш тӀаман вахьдиллина долу низамаца дӀадоьдуш хилла церан. Цхьаболуш болу бусулба нах собар гӀелделла персошна дуьхьал баха сихбелча, царна дуьхьал дахийта вай аьлча, СаӀдо, радияллаху Ӏанху, хьехар дина юхабаьхна уьш. Нагахь бусулба нах цу тӀамехь эшахь, гӀамар аренашка юхабовла шайн аьтто хир болуш йолу меттиг хилла бусулба нах хаьржинарг. Бусулба нах цу тӀамехь лелийна долчу дуьненан бахьанех ду хьуна массо а говза болуш болу тӀемалой цу эскар юкъехь цара гулбар. КъаӀкъаӀ ибн Ӏамр, ТӀулайхьат ибн Хувайлид, Ӏамр ибн МаӀд Якриб, Ар-Рубайл ибн Ӏамр, Халид ибн ӀурфутӀа, Ӏасим ибн Ӏамр, иштта кхиберш а. Ши эскар чуьччу дахале, юьхьанца деш долу латаршкахь бусулбанех тӀемалоша шайна дуьхьал арабевлла болу персой хӀаллакбеш хилла. И персой мел чӀогӀа балахь а, уьш мел говза балахь а, цу белхо гойту бусулбанех тӀемалой персой тӀемалойла а чӀогӀа говза хилар, тӀех сов каде хилар. Иштта долу латаршкахь вийна хьуна Байразан бохуш волу церан куьйгалхо, иштта долу латаршкахь вийна хьуна Бахман Джазувайх бохуш волу церан куьйгалхо. Цу тӀамехь бусулбанех тӀемалой говза хилар билгалдоккху вайна бусулба наха кӀайпилла деро а, тилпилла лаза а дина тӀеман юкъара даккхаро а. Цу тӀамехь бусулба наха шайн эскар юкъехь уггара а майра тӀемалой гулбина хилла. Майралла юьйцучу меттехь дагавогӀу вайна ТӀулайхьат ибн Хувайлид. Цуьнан майралла тӀех сов хӀаллакьхиларна тӀевуьгуш хиллехь а, бусулбанех эскар юкъехь майра нах хилар билгалдоккху цо. Иштта майралла юьйцучу меттехь дагавогӀу вайна Ӏабдуллах ибн Умми Мактум, бӀаьрзе воллушехь ша бусулбанех байракх хьаэцна, тӀеман майдан юкъехь лаьттина и ша дӀакхалхалц. Иштта КъаӀкъаӀ ибн Ӏамр ат-Тамими, цуьнан ваша Ӏасим ибн Ӏамр, иштта кхиболуш болу бусулбанеха майра тӀемалой. Цу тӀамехь бусулба наха лелийна долу бахьанех ду хьуна цара кхочушъеш хилла йолу ойланаш, цара лелош хилла долу хӀилланаш. КъаӀкъаӀ ибн Ӏамр буьйсанна юккъехь шен долу эскар а эцна, бусулбанех эскарна юьстагӀваьлла, цул тӀаьхьа шен эскар дуккха а тобанашка декъа а декъна, Ӏуьйренца тӀеман майдан тӀе ваьллера иза, бусулбанех дегнаш чу синтем а бижош, керстанех дегнаш чу кхерам а бижош. Иштта эмкалшна тӀекхохка хӀуманаш а тегна, и эмкалш кечйина персой говрашна чу хьаьхкинера бусулба нах, иштта хӀилланаш леладеш хилла цара, иштта бахьанаш леладеш хилла цара. Иштта бусулба нах цу тӀамехь лелийначу бахьанех ду хьуна тидам ца беш, мало йина цара хӀумма а тӀехдолуьйтуш ца хилар. КхоалгӀачу дийнахь марсабаьлла боьдуш тӀом болуш, СаӀд ибн Аби Ваккъасан, радияллаху Ӏанху, тӀе хабар деана, Ӏатикъ хи йистехьа хи кӀезиг долуш меттиг бу, персой сехьа бовла тарлуш меттиг бу цигахь аьлла. ТӀаккха СаӀдо ТӀулайхьат ибн Хувайлид а, Ӏамр ибн МаӀд Якриб а хӀоттийна и меттиг ларбан. Иштта Къадисиятехь хилла долу эскарийн хьаьжаш вайна го, и эскар шайн амиран муьтӀахь хилар. Мадинатера арадаьллачу дуьйна Къадисияте схьакхаччалц, тӀом боьдуш йолу хан чохь а и эскар шайн амиран муьтӀахь хилар. Цу эскар юккъехь хилла болу тӀемалошкара шайн амиран Ӏеса бовлар цхьа кӀезиг йолу меттигашкахь бен дожа а ца доьжна хьуна. Кхачам бу муьлхха а эскарна дозалла дан шен гӀалаташ дагардалла бен ца хилар. «ومن ذا الذي ترضى سجاياه كلها», мила ву ткъа шен йолла амалш дика ерг? «كفى المرء نبلا أن تعد معايبه». Дагардалла бен шен гӀалаташ ца хилар ма кхачам бу-кх стагана дозалла дан. Иштта цу тӀамехь бусулба наха лелийначу бахьанех ду хьуна цу эскарна кхетам болуш, хьикмат долуш волу куьйгалхо хӀоттавар. СаӀд ибн Аби Ваккъас, радияллаху Ӏанху, хьикмат гучудолу вайна, шена Ӏеса хилла болчаьрца хӀоранца а цо лелийна йолу, къаьстина йолу юкъаметтигаца. Вай хьаха ма-дарра, Къадисият тӀамехь СаӀдан, радияллаху Ӏанху, цхьаболуш болу тӀемалой Ӏеса хилла йиъ меттиг ю. Хьалхара йолу меттиг Ӏамр ибн МаӀд Якриб реза ца хилар, Къайс ибн ХӀубайра СаӀдо шен амир хӀоттийча. Аьллера цо реза воцуш: «إن زمنا تكون فيه أميرا علي لزمن سوء». Боккъалла а хьо сан амир хир волу зама ма вон зама ю-кх. ТӀаккха СаӀдо, радияллаху Ӏанху, бехк баьккхира цуьнгара. И жахӀилият амалш йита езаш хилар хаийтира цунна. Цул сов юха а СаӀд ибн ХӀубайра коьртехь волу тобанций араваьккхира цо иза. Цул тӀаьхьа шайн декхар кхочушдина уьш юха бирзинчул тӀаьхьа СаӀдо хаьттинера цуьнга: «Хьайн амир муха карий хьуна?» аьлла. ТӀаккха элира Ӏамр ибн МаӀд Якриб: «Тхан амир СаӀд ву цо вуьйцуш верг, тхох къонахий уггара а дика бевзаш верг хилла аьлла, элира цо. ШоллагӀа йолу меттиг, ТӀулайхьат ибн Хувайлид, СаӀдо шега тӀом ма бе аьлла доллушехь, СаӀдо ша меттиг ларъе хӀоттийна воллушехьа, цунна Ӏеса а ваьлла, хила дехьа а ваьлла, персашна юкъа вахана иза. Амма СаӀдо, радияллаху Ӏанху, дов ца дина цунна, кӀеда бехк баьккхина цуьнгара. ХӀунда аьлча СаӀдана хаьа дера, цо и шена куралла еш ца диний, шех ца везаш цо и ца диний, амма бусулба нахана толам безаш, бусулба нахана сий дезаш цо и диний шена хаьа дера, кӀеда бехк баьккхина Ӏадвитина цо и. Цул сов, тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа къахьегначарех ву хӀара аьлла совнах хӀонсаш елла цо цунна. КхоалгӀа йолу меттиг, Къадисият тӀеман юьххьехь, СаӀдо Халид ибн ӀурфутӀа эскар коьрте хӀоттийча, Абу Михьжан ас-Сакъафи, радияллаху Ӏанху, реза воцуш дуьхьал ваьлла. Дуьхь-дуьхьал хӀоьттина лаьтта ши эскар долуш, персошна а, бусулба нахана хьалха а шен амиран Ӏеса ваьлла иза. Бусулба нахана чӀогӀа холчу даьлла цо динарг. Халахетта бусулба нахана цо динарг. СаӀдо оццул чӀогӀа и шайна оьшуш воллушехь, майра болуш болу тӀемалойх и воллушехьа, хьа а лаьцна Къудайс олуш йолу гӀеба чохь чувоьллина иза. ТӀамехь цуьнга дакъа ца лацийтина цо. Амма вай хьаха ма-дарра, къайлаха ара а ваьлла, дакъа лаьцна цо. ЙоьалгӀа йолу меттиг, кхоалгӀачу буьйсанна, СаӀдо, радияллаху Ӏанху, дуьххьарлера такбир динчу хенахь, кхидӀа са а ца тохаделла, КъаӀкъаӀ ибн Ӏамр персошна чу хьахкавелла. ТӀаккха эццахь аьлла СаӀдо: «اللهم اغفر له, я АллахӀ, гечде ахь цунна, وانصره, гӀо а де ахь цунна, قد أذنت له إذ لم يستأذنني». Сайгара цо пурба ца даьккхинчехь пурба делли хьуна ас цунна. Иштта СаӀда, радияллаху Ӏанху, чӀогӀа хьикмат долуш, кхетам болуш, говзалла йолуш къонах хилла иза. Цундела доьжна долу хӀора гӀалатаца ша тайпана юкъаметтиг лелийна цо. Иштта цу тӀамехь бусулба наха лелийна долчу бахьанех ду хьуна персошца синӀаткъаман тӀом цара бар, церан дог-ойла йохош, церан дегнаш чу кхерам бижош. Цу тӀамех ду, масалан, персошна тӀе цара геланчаш бахийтар, ислам дине уьш кхойкхуш. Цу тӀамех ду бусулба наха тӀеман юьххьехь долу латаршкахь шайн уггара а чӀогӀа болуш болу, уггара а говза болуш болу тӀемалой ара а бохуша, персой тӀемалой байийтар, церан дегнаш дохорхьама, церан дог-ойла йожорхьама. Цу тӀамех ду бусулба наха шайна валар дахарел а алсам дезий персошна гойтар. Рустамо схьалаьцна хилла волу бусулба нехан тӀемало, ша уьш оьгӀазбохуьйтуш дош алахь, цара ша вуьйр вуй хуушехь, Рустаман дуьхьал дӀа а хӀоьттина: «Хьо адамашца тӀом беш вац хьуна, хьо АллахӀан кхелаца тӀом беш ву хьуна», — аьлла, уьш оьгӀазбохуьйтуш майра дешнаш дӀааьлла цо, и дешнаш бахьанехь Рустамо вен вийна иза. Иштта бусулба наха сих-сиха персошна гойтуш хилла валар шайна алсам дезий дахарел а. Цу белхо а персой дегнаш чӀогӀа дохош хилла, церан дегнаш чу кхерам бижош хилла. Иштта и бахьанаш лелийна бусулба наха цу тӀамехь. И дийцар дика дешначун, цу дийцар дика ойла еш волчун кхин а дуккха а бахьанаш карор ду бусулба наха цу тӀамехь лелийна. Ткъа Къадисият тӀом бар бусулба нехан Ӏалашо яцара, шайн мостагӀа хӀаллаквина, Мадина, Макка юхаберза Ӏалашо яцара церан. ЖахӀилият хенахь Ӏаьрбоша деш ма-хиллара, Къадисиятан гена йоццуш йолу Зу-Къар олуш йолу меттехь жахӀилият хенахь Ӏаьрбоша тӀом бина персошций. Цу тӀамехь шаьш толам баьккхича, гӀадбахана хазахетта, и толам эцна юхабахана уьш Макка. Амма бусулба нехан Ӏалашо кхин а йоккха яра, кхин а сийлахь, кхин а еза яра бусулба нехан Ӏалашо. Бусулба нехан Ӏалашо доллу персой махкаш схьадаха, доллу персой махкашкахь ислам дин даржо, хӀокху доллу дуьнен тӀехь ислам дин даржо Ӏалашо йолуш арабевлла бара уьш. Къадисият тӀом дӀабаларций Мадаин хьаяккха кечам бан дӀабуьйлабелира бусулба нах. Къадисият тӀом ШаӀбан баттахь хиллера, 13-гӀа ШаӀбан тӀера 16-гӀа ШаӀбан де тӀе кхаччалц. Цул тӀаьхьа бусулба наха цу меттехь ши бутт баьккхира, шайн чевнаш йинчарна дарба деш, шайн гӀуллакхаш тодеш. СаӀдо, радияллаху Ӏанху, шен эскар меттадалийра цу шина батта чохь. Ӏумар, радияллаху Ӏанху, бусулба нехан эскар хабаре ладуьйгӀуш, царна гӀо дан кхин а тобанаш тӀеухуьйтуш вара. Къадисиятехь бусулба наха персой эскар хӀаллакдинчул тӀаьхьа, персой эскар цу тӀамехь эшначул тӀаьхьа, церан баккхийчу куьйгалхойх биссина цхьа кӀеззиг бай бацара. Царех ХӀурмузан, Файрузан олуш волу шиъ вара. Цу тӀамехь бусулба нах вай хьаха ма-дарра, 40 000 персо вийнера. Бусулба нах цу тӀамехь баьккхина болчу толамо Ӏаьрбойн тайпанаш карзахдаьхнера. Цхьадолуш долу тайпанаш цу тӀаме ара ца довлуш, севцна хилла, амма бусулба нах цу тӀамехь толам баьккхича, дуккха а тайпанаш бусулба нахана тӀеэха дуьйладеллера. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча, Ӏумар, радияллаху Ӏанху, кехат даийтира СаӀде, Мадаин хьаяккха гӀо аьлла, шаввал баттахь, 15-гӀа хиджри шарахь. ТӀаккха СаӀдо, радияллаху Ӏанху, шен эскар юкъехь жима хийцамаш бира. Халид ибн ӀурфутӀа олуш верг бусулба нехан эскара тӀехьарчу тобанан коьрте хӀоттийра цо, МазӀур ибн Ӏадий меттана. А эскар юккъерчу тобанан коьрте ХӀашим ибн Ӏутба хӀоттийра цо. Ткъа цу эскар куьйгалла шена тӀелецира цо АллахӀа, шен цамгарх ша хьалха ваьккхинчул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа Захрат ибн ал-Хьувайя хьалхарчу тобанан коьрте хӀоттийна, Куфа олуш йолу метте дӀахьажийра цо. Бусулба нехан эскар тобанаш тӀаьхьий хьалхий хӀиттина йоьлхуш яра. Уггар хьалха йоьдуш йолу тоба Захрат коьртехь волу эскар хьалхара тоба яра. Цул тӀаьхьа эскар аьтту агӀор лаьтташ йолу тоба яра. Цул тӀаьхьа йоьдуш ерг эскар аьрру агӀор лаьтташ йолу тоба яра. Цул тӀаьхьа эскар юккъехь лаьтташ йолу тоба яра. Цул тӀаьхьа эскара тӀехьа лаьтташ йолу тоба яра. Ша цхьана меттера вукху метте дехьа волучу хенахь, цу кеппара эскар дӀа а нисдой дехьа волуш вара СаӀд, хӀунда аьлча бусулба нехан эскара чӀогӀа совдаьлла дера, дукха долу дера. Къадисият тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа бусулба нах Мадаине дӀакхачале, бусулба нехан эскар 60 000 тӀемало тӀе хьалакхаьчна хилла. Цу заман чохь уггара а доккха бусулба нехан эскар хилла иза. Цул хьалха цу тайпа адам бусулба нехан вовшахкхетта а ца хилла. ТӀаккха Захрат ибн ал-Хьувайя шеца йолуш йолу тобанций Куфа олуш йолу метте дӀавахана иза. Куфа олу Ӏаьрбоша кегий цӀен тӀулгаш долуш йолу меттех. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьллачул тӀаьхьа бусулба наха Куфа олуш йолу гӀала а кхоьллина цу меттехь. Цу метте дӀакхаьчча, персой тоба дуьхьал кхетта цунна. Цу тобанца тӀом бина, и тоба хӀаллакйина Захрат. И тоба хӀаллакйина, цу меттехь сецна и диссина долу бусулба нехан эскар тӀекхиалц. ТӀаккха бусулба нехан эскар тӀекхиъначул тӀаьхьа СаӀду, радияллаху Ӏанху, юха а дӀахьажийна Захро, Бурс олуш йолу гӀала. Хьалхой хьаха ма-дарра дӀадоьдуш хилла бусулба нехан эскар. ТӀаккха Захро Бурс олуш йолу гӀала дӀакхачале юха а персой тоба дуьхьал нисъелла цунна. Хьалха цунна дуьхьал нисъеллачул а йоккхо тоба дуьхьал нисъелла цунна. Оцу тобанан коьртехь хилла Басбахри бохуш волу персойн цхьа куьйгалхо. И ши тоба лата чуччехна, Басбахри Захратций летна. Захрата тур тоьхна лазийна и Басбахри олуш верг, амма вала ца велла иза. Ведда кӀелхьарваьлла иза. Цул тӀаьхьа масийтта де даьллачул тӀаьхьа Бабил олуш йолу меттехь велла иза, и валарций цуьнан эскар дӀасадаьлла. Иштта и тоба эшийначул тӀаьхьа Бурс олуш йолу оцу гӀалана тӀе вахана иза. Цу гӀалан коьртехь волу БистӀам олуш волчо барт кховдийна Захрате. Захрата цуьнгара барт къобал бина. Бурс олуш йолу гӀала хьалха а хьехийра вай. Персой бусулба нахаца тӀом бан богӀучу хенахь цу гӀалахь дукха боьхамаш лелийнера цара, дукха бохамаш лелийнера цара. ТӀаккха цу гӀаларчу наха Рустуме аз динера. Ткъа цара шега аз дича аьллера Рустума: «Аша деш долу бохамаш бахьанехь, аша лелош долу вон белхаш бахьанехь хӀаллакьхир ду вай», – аьлла, бакълийнера иза, шайн белхаш хӀаллакбинера и персой. Бурс олуш йолу гӀалан къилбаседа агӀор Нил олуш долу татол ду. Шуьйра хилла и татол чӀогӀа бусулба нахана дехьа бовла чӀогӀа хала хир долуш. ТӀаккха БистӀам бохуш волу бусулба нахаца барт бина волу оцу куьйгалхочо бусулба нахана муьтӀахь хилар ша гойтуш, бусулба нахана тешаме хилар ша гойтуш, оцу татол тӀехула тӀайнаш тиссина бусулба нахана дехьа бовла. Цу хил дехьа Бабил олуш йолу меттехь вовшахдеттаделла дукха персой эскарш хилла, Файрозан олуш верг коьртехь а волуш. Иштта цуьнан куьйга кӀелахьа биссина болу персой уггара а баккхий куьйгалхой хилла, барт бина цара бусулба нахана хьалхара бовдур бац шаьш аьлла. Файрозанан муьтӀахь долуш, тӀаьххьалц тӀом бер бу шаьш аьлла, барт бина, чӀагӀбелла цу меттехь Ӏаш хилла уьш. ТӀаккха и шена хаа ма-хиънехь Захрата СаӀдега, радияллаху Ӏанху, хабар дахьийтина, уьш гулбелла хилар хоуьйтуш. Цул тӀаьхьа и хи хада а дина, гулъелла йолу оцу тобанашна тӀе вахана Захрат. Бусулба нах оцу хила сехьабевлла гича, цецбевлла персой, Ӏадийна уьш, моьттуш ца хилла царна бусулба нах оццул сиха оцу хила сехьабевр бу аьлла. Шайн кхин а алсам хан ю аьлла хеташ хилла уьш, бусулба нах сехьабовллалц. Эццахь Захрат, радияллаху Ӏанху, чу вахана оцу гулделла долу эскаршций. АллахӀан пурбанца и эскарш эшийна цо. Ӏелим наха дуьйцу, Захрата и эскарш коч дӀахьарча елла йолу хан чохь эшийра бохуш. Цул тӀаьхьа Куса олуш йолу гӀалахь вовшахкхийтира уьш, Бабил олуш йолу гӀалана къилбаседа агӀор Ӏуьллуш йолу. Массо а меттара персой тобанаш шайна тӀекхайкхира цара. Амма церан коьрта Ӏалашо Куса олуш йолу гӀала ларъяр яцара, Мадаине бусулба нах дӀа ца кхачийта новкъарло ян гӀерташ бара уьш. Ӏумаран, радияллаху Ӏанху, дӀахиъча, Куса олуш йолу меттехь инзаре дукха персой вовшахкхеттий. Цигахь вовшахкхетта долу персой эскарш вовшахдаха, уьш декъа, керла тӀеман агӀо схьайиллира цо. Ӏутбат ибн ГӀазван вахийтира цо, Убалла олуш йолу меттиг схьаяккха аьлла. Убалла олуш йолу меттехь хьалха бусулбанех тӀом хиллера персошций, Халид ибн ал-Валид коьртехь а волуш. Казима олуш болу тӀом, цул тӀаьхьа Зату-с-Саласил аьлла цу тӀамех. Бусулба наха цу тӀамехь толам баьккхинера, Убалла олуш йолу гӀала схьа а яьккхинера. Амма Къадисият тӀом хилли, СаӀдо персой махкашкахь мел долу бусулбанех эскарш, бусулбанех тобанаш хьагулйинера. Иштта бусулба наха дӀа а хецна, юха а персошна кара яхана хилла Убалла олуш йолу меттиг. ТӀаккха Ӏутбат ибн ГӀазван дӀа а вахана, дукха атта Убалла олуш йолу меттиг схьаяьккхина цо. Амма цул а коьртаниг ХӀурмузан олуш волу персой куьйгалхо, шеца долуш долу эскар а эцна, Куса олуш йолу меттиг Ӏадда а йитина, Убалла ларйо ша аьлла схьавеана. Иштта Куса олуш йолу меттехь долу эскар жимаделла. ТӀаккха бусулба нах шайна герга гӀоьртича, шаьш оьшур ду аьлла шайна хеттача, персоша барт бина, ХӀурмузан дӀа а вахана, шен латта лардер ду. Ахваз олуш йолу меттехь куьйгалхо хилла иза. Файразан Нахавинд олуш йолу метте дӀагӀор ву, персой пачхьалкхан юккъехь Ӏуьллуш йолу гӀала ю иза. Дукхах долу персой паччахь бахамаш цу гӀала дӀадаьхьна хилла цара, бусулба нах Мадаинан герга гӀорта болабелча. Иштта Нухайражан Михран ар-Рази олуш верг Мадаин ларъе дӀагӀор ву, Куса олуш йолу меттехь Шахраяр бохуш волу куьйгалхо вуьсур ву аьлла, иштта барт бина дӀасабевлла уьш. Куса олуш йолу меттехь Шахраяр олуш верг витина цара бусулба нахана дуьхьало яйта. Цул тӀаьхьа Захрат коьртехь волуш йолу бусулбанех тоба Ас-Сурах олуш йолу меттиган тӀехъяьлла, цу меттехь йолуш йолу персой тоба эша а йина, Куса олуш йолу метте схьакхаьчна. Шахраяр коьртехь волу эскарций вовшахкхетта и тоба. ТӀаккха Шахраяр олуш волу куьйгалхо шен эскар юккъера ара а ваьлла мохь тоьхна цо. Шеца латта онда а волуш, чӀогӀа а волуш, къонах вуй шуна юккъехь, кхечарна масал хир долуш, вуьйр вара ша иза аьлла. ТӀаккха Захрат ара а ваьлла, Захратца дӀа мохь тоьхна цуьнга. Ша летар вара хьоьца, амма со хьайх лата хьакъ вац хьо. Хьоьца лай лотуьйтур ву ас, аьлла цо. Бусулба динехь лайний, оьздачунний юккъехьа башло яц, амма Шахраяр сийсазвеш, цуьнан даг чу кхерам тосуш, цуьнан эскар дегнаш чу кхерам тосуш, аьлла цо. Лай лотуьйтур ву ас хьох, нагахь хьо вадахь, лайнах веддаг хир ву хьо, нагахь цо хьо вехьа, лайно вийнарг хир ву хьо, аьлла цо. ТӀаккха бусулба нахана юккъера цуьнца лата араваьккхина цо Абу Набата ибну Джаъшам олуш верг. Иза а чӀогӀа онда дегӀ долуш, ницкъ болуш стаг хилла иза. Абу Набата гама гиннехьа, Шахраяро шен керара цамза вахьа а кхоьссина, тур даьккхина, цуьнца лата чу хьаьдда иза. Шаьшшинна говраш тӀехь волуш, таррашций дуьххьара вовшийн летта и шиъ. Цул тӀаьхьа тарраш вахьа а кхиссина, вовшийн чучча вахана и шиъ. Вовшийн чучча вахча говраш тӀера шаьшшинна вахьа вежна и шиъ. Шахраяро Абу Набата бух ваьхьна. Абу Набата вен гӀерташ и воллуш волуша, Абу Набата багахь нисбелла Шахраярийн пӀелг. Абу Набатас тӀитӀа таӀийна бохийна дӀабаьккхина цуьнан пӀелг. ТӀаккха шен пӀелг цо бохийча, гӀора дӀадаьлла цуьнан. ТӀаккха Абу Набатас буха а ваьхьна, гай гуча а даьккхина, масийттаза гай чу урс тоьхна вийна иза. Иштта Шахраяр верца цуьнан эскар эшна, даьржина дӀасадаьлла. Цул тӀаьхьа цигахь толам баьккхинчул тӀаьхьа Сабат олуш йолу метте хьаладахана бусулбанех эскар. Сабат олуш йолу метте дӀакхачале, Сабат бода олуш цхьа меттиг хилла. Цу меттехь хилла Буран олуша персой тобанех цхьа тоба, паччахьийн тоба хилла иза. ХӀора Ӏуьйранна цу тобано дуй бууш хилла, тхо дийна а долуш персой Ӏаьржа дӀаер ма яц. ХӀора суьйранна цу тобано дуй бууш хилла, тхо дийна а долуш персой Ӏаьржа дӀаер ма яц олий. Иштта хӀора дийна дуй бууша паччахьийн тоба хилла иза. Ткъа бусулба наха и тоба шайна дуьхьал нисъелча, хӀаллакйина дӀаяьккхина и тоба цигахь. Цу тобанеха цхьа а юха а ца волуша, шайн дуй тӀехь чекхбовлуша, шаберш белла уьш. Цу метте схьакхаьчча, СаӀдо, радияллаху Ӏанху, иштта аяташ дешна цо: «وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب». Нахана кхерам таса ахь, царна Ӏазап догӀур долчу дийнах. «فيقول الذين ظلموا». Ткъа керстал дарца шайн дегӀмашна зулам динчара эр ду-кх цу дийнахь: «ربنا أخرنا إلى أجل قريب». ХӀай тхан Дела, цхьа гергара йолу хан дӀататтахь тхо. «نجب دعوتك», хьан кхайкхамна жоп лур дара оха. «ونتبع الرسل», элчанашна тӀаьхьахӀуьттур дара тхо. Ткъа цаьрга эр ду, уьш бехбеш, уьш сийсазбеш, цаьргара бехк боккхуш: «أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال». Ткъа дуьненан дахарехь дуйнаш дууш дацара шу, шаьш цкъа а дӀадевр дац бохуш? Дуьненан дахарех шаьш цкъа а дӀакъаьстар дац бохуш, дуйнаш дууш дацара шу, эр ду цаьрга. Иштта и аяташ доьшуша, Сабат олуш йолу метте схьакхаьчна СаӀд, радияллаху Ӏанху. Цигара и тоба хӀаллакйинчул тӀаьхьа бусулба наханий, Мадаин олуш йолу персой столициний юккъехь йиснарг ца хилла 30 километр бай. Я новкъахь йиссина дуьхьало я цхьа а персой тоба а ца хилла царна, некъ маьрша хилла царна. Мадаин олуш йолу персой гӀала, цхьа гӀала хилла ца Ӏа иза, ворхӀ гӀала хилла уьш. Дажла олуш долу татолан малх-бузехьа пхи гӀалий, малх-балехьа ши гӀалий. Цу гӀаланех уггара а йоккханиг, уггара а ширниг Бахурасир олуш йолу гӀала хилла. Йоккха карт хилла цу гӀалан гондахьа, йоккха гӀап а хилла. Цу ворхӀ гӀаланех уггара а чӀогӀаниг хилла иза. Иштта цунна гондахьа кхин йолуш йолу гӀаланаш а хилла. Цу гӀаланех ю Салукъия олуш йолу гӀала. Персоша Рум пачхьалкхан тӀехь шаьш толам баьккхинчу хенахьа, Рум пачхьалкхехь йолу АнтӀакия олуш йолу гӀаланех тера йина гӀала ю и Салукъия олуш ерг. АнтӀакия гӀалахь йолу хӀора хӀусамех тера хӀусам йина цара Салукъия гӀалахь. Цул сов цу гӀалахь килса а йина цара, дин лело паргӀато йитина цара. Цу гӀалахьа жуьгтийн цхьа тоба а хилла. Иштта оцу Салукъия олуш йолу гӀалан дуьхьала ТӀайсафун олуш йолу гӀала хилла. Иштта Мадаин гӀаланех ю Асбанир олуш йолу гӀала. Иза уггара а коьртера гӀала хилла церан, хӀунда аьлча цу гӀалахьа Кисра хӀусам ю, персой паччахьийн хӀусам ю, персой паччахьийн Ӏарш цу гӀалахь ю. Оцу гӀалан гондахьа инзаре лекхийна карт хилла. Оцу гӀалахь дукха хьаннаш хилла. Цу гӀалан малх-балехьа акха гезарий йолуш башмаш хилла. Персой паччахь ара а волуш, цигахь толлуш и гезарий йойуш, самукъадоккхуш шен. Бахурасир олуш йолу гӀаланний, Асбанир олуш йолу гӀаланний юккъехь тесна тӀай хилла. Муьлххачу хенахьа персой дӀахадо йиш йолуш, мостагӀа сехьа ца валийта. Персой паччахь Асбанир олуш йолу цу гӀалан чохь хилла, бусулба наха цига сехьа бовлур бац аьлла хеташ хилла уьш. Иштта Мадаин олуш йолу оцу гӀаланна дукха генахь йолу пхи гӀалахь соцуш хилла персой махка вогӀуш верг. Масалан, Дамаскера вогӀуш верг ХӀайс олуш йолу гӀалахь соцуш хилла, Мадаинана 150 километр генахь йолу. Ӏаьрбой ГӀайрен тӀера вогӀуш верг Ӏузайбул-ХӀаджанат олуш йолу меттехь соцуш хилла, Мадаинана 170 километр генахь йолу. Малхбалехьара вогӀуш верг Хьулван олуш йолу гӀалахь соцуш хилла, Мадаинана 200 километр генахь йолу. Иштта кхин уллий Мадаинана нах бохкуьйтуш ца хилла цара. Къаьсттина пурбанций бен Мадаине ван йиш йолуш ца хилла цхьа а. А Кисра хӀусаман чу боьлхуш кӀезиг нах бен ца хилла, царех Ал-МугӀират ибн ШуӀба ву, радияллаху Ӏанху. Иштта бусулба нах вахийтина волу 11 геланча а хилла Кисра хӀусамехь. Ткъа бусулбанех эскарш Мадаинан герга гӀоьртича, Бахурасир олуш йолу гӀала дӀагулбелла дукхахболу персой. Оцу хилла сехьа йолуш йолу гӀаланашкахь болу персой шайн гӀаланаш Ӏадда а йитина, Бахура Сира олуш йолу гӀала дӀагулбелла уьш. Цу гӀалахьа бусулба нахана дуьхьал хӀитта кечам бан бевлла уьш. Ткъа бусулба нах цу гӀалан герга кхаьчча, Бахура Сира олуш йолу и гӀала гича, цецбевлла Ӏадийна уьш, цуьнан карташ дукха тӀех лекха хиларна, цуьнан гӀебаш дукха тӀех чӀогӀа хиларна. ТӀаккха бусулба наха цу гӀалан го лаьцна, шина баттахь го латтийна бусулба наха цу гӀалан, цу гӀалахь болу наха неӀарш дӀа ца йостуш. Бусулба наха шайна лаьцна болу го чӀогӀа боллушехь, шаьш чӀогӀа халонехь, готталлехь доллушехьа, неӀарш дӀа ца йостуша, жӀаьлеш а дууш, цицигаш а дууш Ӏаш хилла цу гӀалахь болу нах. ТӀаккха тӀаьххьара а шина баттахь го латтийначул тӀаьхьа бусулба наха цхьа керла герз лелийра персошна дуьхьал. Бусулба наха и герз леладар бахьана долуша и гӀала схьаяьккхира цара. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب.